Mas ces kuv piav rau peb ntxiv thiab, los sis cia peb los mus kawm Vajtswv txoj lus txuas ntxiv rau qhov ntawm no. Kuv piav rau peb muaj ob tug tub ntsuag. Ib tug mas nws muaj txoj kev ntseeg hais tias ua neej mas pheeb rau yus txoj moo. Ib tug mas nws muaj txoj kev ntseeg hais tias yus tsav yus txoj moo. Tus tub ntsuag nws ua lub neej pheeb rau nws txoj moo mas nws yug los mus ces niam txiv tuag tag lawm. Ces raug luag cem, raug luag thuam, raug kwv tij saib tsis taus, raug luag tsuj, raug luag ua lim hiam. Ces nws niaj hnub tu siab tias ua cas kuv txoj moo phem tag mus no, ua cas lub ntuj ua cas kuv los yug ua neej nyob li no tsis muaj niam muaj txiv, tsis muaj tus hlub, tsis muaj tus txhawb, tsis muaj tus pab. Ces kuv lub neej ces yuav tsis muaj hnub zoo qhov zoo li. Ces nws niaj hnub tu siab rau nws lub neej ces cia li txais yuav nws lub neej nws txoj moo li ntawd. Ces nws ua nws lub neej pheeb rau nws txoj moo. Thaum twg nws lub neej tsis zoo, thaum twg nws lub neej txom nyem, thaum twg nws ntsib raug tej yam dab tsi tsis zoo los nws muab nws txoj qhov uas nws ntsib nws raug ntawd na, qhov tsis zoo ntawd pov rau nws txoj moo ris, hais tim kuv txoj moo. Es kuv lub neej yug los mus kuv txoj moo phem li no, kuv lub neej thiaj zoo li no. Ces nws lub neej cia li zoo ntawd mus tag hnub kawg li lawm. Tus thib ob na mas nws tsis ntseeg kev ua neej pheeb rau txoj moo, nws ntseeg tias kuv tsav kuv txoj moo no. Ces txawm yug los mus tsis muaj niam muaj txiv li kav liam, nws raug luag cem raug luag thuam ib yam nkaus, raug luag ua saib tsis taus ib yam nkaus. Tab sis mas nws txiav txim siab tias kuv yuav tsav kuv lub neej kom kuv txoj moo zoo. Ces nws niaj hnub xyaum ua neeg zoo, niaj hnub peem niaj hnub ntxeem kawm ntaub kawm ntawv. Ces thaum nws kawm ntaub kawm ntawv tag, nws kawm ntawv zoo thiab ces nws tau mus college, ces mus rau college nws rau siab kawm ntawv thiab ces nws kawm tag nws qhov bachelor degree, tom qab ntawd nws kawm tag nws qhov master, ces kawm tag nws qhov doctor thiab. Nws lub neej cia li zoo li lawm. Ob tug no na, koj yog tus twg? Koj yog tus ua neej ntseeg koj txoj hmoo hais tias koj ua neej pheeb rau koj txoj hmoo, lossis koj yog tus ua neej hais tias kuv yuav tsav kuv txoj hmoo, kuv tsis pheeb rau kuv txoj hmoo na? Kuv yug los ua neej nyob no lub ntiaj teb no, txawm kuv yug los mus nyob rau lub neej zoo li cas txom nyem li cas los kav liam, kuv yuav tsav kuv lub neej kom zoo, kuv ntseeg li ntawd ne. Kuv lub neej yuav zoo thiab yuav phem mas khwb rau kuv os. Lossis koj tias kuv lub neej yuav zoo thiab phem ces twb txiav txim tag lawm, lub ntuj yeej pom zoo kuv los ua li no ces kuv lub neej pheeb rau qhov ntawd xwb. Peb ua neej nyob na mas kuv hais rau nej li no, coob leej ntau tus mas peb ua neej mas peb ua li ob tug no ib tug lawm xwb os. It's one of these two. Koj yog tus twg? Mas qhov kuv hais no rau peb mas yog ntawm sab nqaij tawv na, kev ntseeg ntawm sab nqaij tawv os, ua neej ntawm sab nqaij tawv na. Ib pliag thaum yuav kawg kuv mam li muaj ib qho uas yog ua neej ntawm sab ntsuj plig rau peb kom peb pom qhov tias peb ua neej nyob no, peb cia peb txoj hmoo thiab peb ntsib peb raug ntawd tsav peb lub neej lossis peb tsav peb lub neej no. Mas yog li no zaum tag no peb twb kawm hais tias txhua tus neeg mas ua neej mas yuav tsum yog ua raws kev ntseeg xwb, tsis muaj leej twg ua tau neej tsis muaj kev ntseeg li. Lo lus nug mas yog li no, koj ntseeg dab tsi? Koj ntseeg yam twg? No xwb os. Ok, mas yog li no peb los saib Vajtswv txoj lus txuas ntxiv mus na, es ua ntej peb saib no ces koom siab nrog kuv, peb thov Vajtswv ua tus coj peb txoj hau kev. Tus Tswv, peb txav los cuag koj rau ntawm no hnub no, thov koj nyob nrog nraim kuv uas yog tus qhia, thiab nyob nrog nraim peb cov uas kawm sawv daws txhua txhua tus. Thov muab koj txoj lus hnub no nthuav qhia rau peb kom peb to taub, thov kom koj yog tus qhia kom peb nkag siab. Thov hloov peb lub neej los ntawm koj txoj lus hnub no, ntawm Tswv Yexus lub npe, Amees. Lub ntsiab lus hnub no na mas yog li no na, the two types of faith, ob hom kev ntseeg, ob hom kev ntseeg. Lwm hnub peb yuav hais txog tej yam kev ntseeg me me na, tab sis mas hnub no peb hais txog ob hom kev ntseeg loj loj na. Mas koj lub neej mas yeej ua ob qho no ib qho xwb xwb li os, tsis ua tsis tag li na. You cannot get away from one of these two no los mas, ob hom kev ntseeg. Peb los saib Vajtswv txoj lus ua ke nyob rau ntawm Lukas tshooj 8 nqe 22 mus rau nqe 25 ntawd na. Mas ntawm Lukas tshooj 8 nqe 22 thiab nqe 23 kuv coj peb nyeem na. Mas ntawm no peb yuav pom ob hom kev ntseeg no ntag. Ntawm phau NIV kuv coj peb nyeem mas nws hais li no: One day Jesus said to his disciples, "Let us go over to the other side of the lake." So they got into a boat and set out. Nws txhais li no tias muaj ib hnub na, Yexus hais rau nws cov thwj tim hais tias, cia peb caij nkoj mus rau sab ntug dej sab tim ub tid. Ces lawv txawm cia li nce nkoj thiab mus lawm. Nqe 23 na, as they sailed, he fell asleep. A squall came down on the lake so that the boat was being swamped, and they were in great danger. Ces thaum lawv tab tom caij nkoj mus ces Yexus txawm mus pw tsaug zog lawm no. Ces txawm muaj ib qho cua daj cua dub los mus thiab ntaus lub nkoj, lossis los rau nram hav dej thiab ntaus lub nkoj, ces lub nkoj cia li yuav tog li. Mas lawv nyob rau lub sij hawm uas a taj lais heev li lossis muaj teeb meem loj heev li. They were in great danger. Yog muab hais los mus no ces lawv nyob rau ib qho situation uas lawv lub neej txoj sia nyob rau qhov tias ciaj los muaj feem lawm, tuag los muaj feem li no. No los mas, ok, 50 50 yog muab hais los mus. Ces peb saib na, no. Ntawm nqe 24 mas nws hais li no: The disciples went and woke him, saying, Master, Master, we're going to drown. Cov thwj tim txawm mus thiab mus tsa Yexus, hais rau Yexus tias, Tus Tswv, tus Tswv, peb ces yuav poob dej yuav tuag li ntag los mas. Stop no. Peb ua neej nyob na, mas muaj ntau tsav ntau yam los nrau los raug peb lub neej os. Kev mob kev nkeeg, kev nyuaj siab, ntxhov plawv teeb meem na, dhau no mus na, lwm yam uas peb tswj tsis tau, uas los Meskas tias beyond peb qhov control na, los mus nrau los raug peb lub neej os. Tab sis mas koj thiab kuv peb ua neej mas khwb rau peb txoj kev ntseeg na, thaum tej ntawd los nrau los raug peb na. How do you respond? No los mas, ok, mas peb saib ntawm no mas cov thwj tim lawv pom li no na, thaum cua daj cua dub los mus ntaus lub nkoj es cua ntaus tuaj mas dej nphau pes nphwv tuaj mus es lub nkoj yuav tog na. Cov thwj tim qhov response na mas yog li no na, Tus Tswv, tus Tswv, peb yuav tog yuav tuag tiag tiag li na. Ok, ces rau cov thwj tim ces lawv pom kev tuag na. Raws li lawv cov lus ntawm no mas lawv yeej ntseeg hais tias tuag nej nej no mas. Yog muab hais los mus no ces thaum lawv ntsib lawv raug qhov no na, ces cov thwj tim cia li conclude los Meskas hais os, tias we are going to drown. That's a statement na. Lawv tsis tau tias we might drown, lawv tsis hais li ntawd os. Lawv tsis tau tias it's possible we could drown, lawv tsis hais, we are going to drown. Peb ces tuag li lauj no los mas. Ces lawv pom kev tuag na. Mas peb lub neej na, thaum koj ntsib ib yam dab tsi los nrau los raug koj lub neej na, koj pheej ntseeg li cas? Thaum neb ob niam txiv sib ceg kiag na, koj puas muaj qhov tias nws tsis hlub kuv no? Qhov no yog koj qhov koj ntseeg, koj thiaj hais lo lus ntawd na. Lossis koj tus txiv tib koj ib qho, koj tus poj niam tib koj ib qho, koj tias nws tsis hwm kuv na. That's a statement of fact. You might not believe that, but that's what you said. Thaum peb hais cov lus no na, ces twb yog peb ntseeg li ntawd, peb thiaj hais cov lus ntawd tawm os. Ok, mas zoo no na, cua daj cua dub ntaus los mus rau hauv lub pas dej ua rau lub nkoj ntas mus ntas los yuav tog li na. Ces qhov no mas lawv tswj tsis tau os, tab sis mas tej teeb meem los nrau lawv cia li ua lawv muaj ib txoj kev ntseeg tias thaum zoo li no ces tuag lauj. Ok, thaum koj poob hauj lwm kiag koj tias Vajtswv yuav pab kuv kom kuv kov yeej, lossis koj tias yuav tsis muaj nyiaj them nqi lauj. Koj xav li cas na? Qhov koj xav ntawd yog koj txoj kev ntseeg tam sim ntawd ntag. That's what you believe at that moment. Peb tsis tas yuav muaj kev ntseeg os ntseeg ntev ntev tag niaj tag xyoo tag 10 30 xyoo li os. Koj ntseeg ib pliag kiag xwb los yeej muaj ib qho kev ntseeg ntawd os, uas nws qhov koj ntseeg ntawd tsav kiag koj kev ua hauj lwm lawm ntag.